الحمد لله، لا ينال السعادة والكرامة إلا من أطاعه واتقاه، ولا تطيب الحياة إلا بالقرب منه ونيل رضاه. أحمده جل في علاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها المسلمون، mumin akolmon bála ar ze hamor duara bála gorí fare, yíanor ekká mumika za. Heros gore, ziyánor duara Allar razamondi fa, Allar ikká korib. Uá ham eri de, ziyán loi, ziyánor duara Allattú dur ói zagói, uánottú húciyar ta, ze hamor ikká korib óile duniya akérotor hasara fa. Uán zane, ziyán bála ar hon sise Allar ikká korib, hon faida sis Allar ikká korib gorí yíanore zane. Ze honókkan nuksani sis asé, yíanottú dure ta. أيها الإخوة، إن أعظم القرب، bicí azim koribon, Allar ikká koribon. Allahu jalla wa ala tarif goijjé, Allar ikká koribon balla zibbat de de ítarar hálotore boyan goijjé, يبتغون إلى ربهم. Ze sise Allar rezamondi fa, Allar ikká korib, Allar rahmotor acára, Allar azabore dhora. والسابقون. Muúmikká zoiya, ítara óiye de mukarrab, Allar korib. غير أن غيرهم. Oinno zon Allattú dure, مراتب القرب من الله. Allar ikká korib on, yíanor mortaba asé. Fírista ókkol Allar mazé ítarare Allar ubudiyotor córof diyé, Allar ikká korib goijjé. Endilla ambiya, rosul korib óiye de ítarar bútore boro. Allahu azza wa jal tarar tarif goijjé de, Isa aláihis salamore hoó de وجيها. Monzila faiyé de, Allar ikká korib óiye de. Añárar nobi aláihis salatu wassalam bicí Allar korib, usul monzila wala. Allar ikká korib on, yían ekkán kuwwot bondare Allar mazé diyé de. Yíanor tarif goríyore Allar mazé ehsáni gorí Musa aláihis salamor babote hoór, وناديناه, dhahaiyí, Turor faárot aró korib goijjí, honné, haré Musa aláihis salam. Ze kurbotor duara Allar mazé hondilla só, Feroinna jadugor ókkolottu najat diyé. Ibadallah. Bondattú saáde, uá sisore cíkon, ziyán loiyóre Allar ikká korib ói fare. Ibadat, endilla hodún ibadat, ziínor sabab ektiyar goron, Allar ikká korib óibolla. Ere bútore Allar ikká touba, ruju, yían bicí korib de sis. Dur ói zagói de Allah naraz de endilla sisottú. Nabiyullah Salih aláihis salam, tañí koumoré hoódde istigfar goró, Allar ikká ruju ó, ar Robor ikká korib óibo de, Allar duare kobul goríbo de sis. Ze Allalla hális gorí ibadot goré, touba goré, Allar mazé íbar duare kobul gorílo. Endilla bicí behtor hamor bútore ehsán, bicí usolla monzila wala. Robor ikká korib de ekkán azim sis, إن رحمة الله, Allar rahmot korib muhsinor ikká. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, Allar ikká korib onor ekkán dhoóñr nosib, maqamul ihsan, zibáye ihsáni gorí Allar ibadot goré. Só nuwasor mazé hondilla forok, ezzon loi ar ezzon loi, asman zomin zeddúr forok, eddúr forok, nuwas, ruku, sójida. ومن أعظم ما يورث القرب. Allar ikká korib de ekkán dhoóñr sabab, bondaye Allar zikir goron. Zeto zikir goribo, eto Allar ikká korib óibo. وأنا معه إذا ذكرني. Bondar fúañti bondare sáñt doiya, bondaye zodi Allar zikir goredde óile, endilla korib de, bicí korib de sisor bútore adaul faraid. Foroz nuwas, foroz ibadotore ada goron, nofoliya ibadotore bicí bicí goron. Hádise kudsir mazé Allahu Azza wa Jalla hoór, añár bande añár ikká korib óiye de, korib óibo de, añí ador goríyum de sis, ze sissán niki añí foroz goijjí, iánore zodi ada goijjé de óile, aró bandaye nofóriya goitté goitté añár ikká endilla korib ó, añí banda íbare ador gorí. E faraidor bútore bicí korib ó de bandar ikká, bandaye Allar ikká dhoóñr foroz, nuwasore ada gorón, Allalla sójida gorón. Añárar Nobi aláihis salatu wassalamore keén ircád goijjé só, "Wasjud waqtarib." Nuwas ada goró, sójida do, korib óibolla. Rasulullah aláihis salatu wassalame hoiyé, bandaye Robor ikká korib ó de, akrab, hon hálotot bandaye zodi sójida goré de óile, tóile sójidar hálotot bicí bicí dua goró. Sójida yián eén ibadot, bandaye normi ó de, tokobburi zagói de, inkisari aiyé de, bandaye zettót sójidat aiyé, nofsor kélaf, Robor korib, Allar rozamondir dháke. Rasulullah aláihis salatu wassalame dehái diyé de, zibá jonnotor mazé añárar nobir fúañti táibolla sual goijjé, bere hoódde, e sis yián mortoba soódde óile, bec bec nofóliya nuwas foró, bicí bicí sójida goró, tuáñr muradot foóñsibálla. والدعاء شأنه عظيم. Allar ikká korib ó de banda dhoóñr ibadot. Bandaye sáñt, bandar sáñt de de, Allar toufik de de. Ki dua gorón. أجيب دعوة الداع. Dua goijjé de iánore kobul gorílo hone? Allahu Azza wa Jal. Bicí uñsal manzila fonor sabab, إن من أحبكم إلي. Endilla bicí uñsal manzila Allar ikká fonor sababor bútore kiyamotor din أحاسنكم أخلاقا. Zar akhlak bála, íbar manzila bicí uñsal. Rasulullah aláihis salatu wassalamor fúañti Allar hácor goríbo. Ó musolmano, añárar nobi aláihis salatu wassalamor sirot maincór bicí korib óito, maincór loi cúndor muamala goittó, mili zuli táito, tarálla bála fosón goittó, héros goittó, keéngorí taráre nofá foóñsaibo, hájot fura goríbo, tarár hálotore talac goittó, tará dhahíle iánore juab dito, taráre sulúh goittó, tarár aziyotor mazé sobor goittó, maf gorí dito, tará golot gorédde óile. وقد بين فضل ذلك العمل. E amol iánor babote añárar nobi aláihis salatu wassalame boyan gorédde, tuáñrare eén ekkán sisor babote hoóine, ziyánor duara jahannam háram ó, zibá niki normi muamala goróiya, asán muamala goróiya, maincór ikká bicí korib, ملاطفتهم, ítarar loi cúndor muamala goré, bordac goré. Ó musolmano, من محاسن الشريعة, añárar córiyotor bálar bútore korib ónor ikká dawot di, mili zuli tónor, cúndor alakot gorónor, rosíre mozbut gorónor, egena guccí loi bála alakot rakonor mazé. Bicí afsus, kessú hálot iánor uldha. Dure ó, matbul bon ói zagói, alakot komzur ó, aza eri di féla, ziyarot homi zagói, yián kiyór duara? Yiánottú matbul bon ó de endilla surot foida ó. ولم يعمل على مواساتهم في شتى الأحوال. Ezzon arzonor hálotore talac nogoré, ziyánor duara alakot komzur ó. Ezzon arzonor sual nogoré. وآت ذا القربى حقه. Allahu Azza wa Jal egena guccír hók ada goríbolla buliyóre hoiyé. وكلما كانت صلة القرابة أقوى. Zeto egena guccí bicí dháke, íbar hók bec bone, íbar ikká korib bec ówa fore. أحق الناس بالقرب. Honnár hók bicí, honnár korib bicí ówa forer? Maa bafor. Maa bafor ehsán yián ekkán en taat, Allar ikká korib óde ekkán bicí dhoóñr sabab. Tarár fúañti uçók boçók, tarár hálotoré talac gorón. وفي المقابل, yiánor uldha, فقرب الوالدين من أبنائهم. Maa bafottú yó fuain sáindor ikká korib. Taráre ador gorón, taráre keéngorí thík goríbou, keéngorí taalim dibou, bála akhlak keéngorí cíkaibou, nosíhot keéngorí dibou. Dhor, fuain honó borbad ói zaibou ni, yiánor héros bálar ikká aníballa. ومما ينبغي مراعاته. Endilla maa bafottú torbiyot de yáttu bicí ehtimam gura fuaindóre. Mabadi akhlaqin cíkon. والزوجان يقربان من بعضهما. Endilla zamai bou, tará duní zon ezzon arzonor ikká korib óibo de cúndor muamala loi. Ezzon arzonor hókore ada goillé, ador muhábbot hámica táibo. Ezzon arzonottú duré no óibo, matbul bon no óibo. Ítara korib ezzon arzonor hoóñtte óibo, zettót Allar ikká korib óibo. Zettót Allattú duré ói zaiboi, ítarar bútore noforot foida ói zaiboi. Etolla agor bála maincé hoitó, zodi aññí Allar naformani gorí de óile, yíanor asór añár januar, añár bou beti fuaindór tarár eçe foijjonto dehí. ومن العجب. Bicí taajjub basis. Eéngorí manúic torokki ói, eto kisímma sazo saman eén asán ói, ezzon arzonor hálot talac gorí fari. Bicí duror sisore dháke ói baade údda, subhánallah. Maincór hálot uldha. Tarár bútore sirasiri, matbul nái, ezzon arzonottú ar, ezzon arzonottú duré. Kiyór duara? E sis iín loiyóre mocgul ónor duara. Sis iín soón, iínor mazé kélon, iínor mazé thaim zaiya gorónor duara. Tóile zar boitta ze nizoré elaj goró, nizor hálotoré toratori zani lo, ibadallah. ليس كل عطاء نعمة. Fottí bokcíc foódde yían neemot buli no táijjo. Fottí ekkán neemot yían tuáñre Allar bokcíc diyé buli yían no táijjo. Neemot hákikotor mazé ziyánor duara Allar ikká korib ó yían óiye de neemot. Abu Házim rahimahullah taala hoódde, kullu neema, zedún neemot asé, ziíne Allar ikká korib no goré, yían óiye de baliya, yían ekkán musibot. Taammul goró, Allahu azza wa jalla hoódde, tuáñrar mal o doulot fuain sáin, ziíne Allar ikká korib goré, honnín ze iman ainné, amol saleh goijjé, ítaralla bicí dhebol ajor. Ítaralla jonnotor mazé tarár thíkana. Ibadallah, inna taat, taate jonnotor ikká foóñsa. Maasi, naformaniye jahannamor ikká korib goré. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, الجنة أقرب إلى أحدكم, jonnot tuáñrar kendilla dháke de, zendilla zuta, والنار مثل ذلك, dilla jahannam ó bicí dháke. Tóile فمعرفة ما يقرب من الجنة, ze sise jonnotot gola, e sis iín añáráttu zanon sa. Hon sise jahannamottú duré goré, yían zanon, yían ekkán dhoóñr moksod. Etolla sahabat ridwanullahi alaihim bicí héros goittó. Allar nobittú sallallahu alaihi wasallam sual goittó, أخبرني يا رسول الله, añáre zanai do, hon sise jonnotor ikká korib goré, hon sise jahannamottú duré goré? Rasulullah alaihis salatu wassalam juab dedde, Allar ibadot, shirikottú duré, nuwasore kaim gorón, zakat ada gorón, sila rahim gorón, yíanor duara jonnotor ikká korib ó. Ibadallah, أن العبد يحرص, bondaye héros gorón, Robor ikká korib óibolla. Hon sise duré goré, e sis iínottú duré táibolla. Endilla duré goré de sis muharramat, ki cóñço guná, ki dhoóñr guná, mubiqat, hálak ó, só, Allar mazé Adom alaihissalamore húciyar goijjé, Hawa, ولا تقربا, saiyó gas ubar korib óiba, zalem karar diya zaibo. Cóitane igwa goijjé. Kintu hábai, kobira gunát forabai, لأن قربانها, naformani, cirikot dáhel óile, íba jannotottú mahrum. Cirikottú dure tákon. Allahu azza wa jal aró hoódde, والذين لا يشهدون الزور. Zuror majalis, cirikor, fisk fujuror, juthar, batelor majalis, hóraf munasabat, endilla sisinottú dure tákon. Ar Allar mazé mana goijjé dé, ó sisor korib noón, ولا تقربوا الزنا, zenar korib noón, fahcar korib noón. Behaya sis, endilla sisor ekka dháha foijjonto nozon. ولا تقربوا الفواحش, fahcar korib noóibolla Allar mazé mana goijjé. Kiyá e sis iín Allar mana goijjé dé, hórafot fore dé sis, ziínor duara hórafot foillé Allar rahmotottú dure ói zagói. إن الواجب علينا, añárar uore wajib óiye dé, umorore gonimot buli buzí Allar taat gorón. Moutor age, moutor ottót afsus nogorí fán. Thaim uggúa zargói dé umoror. Allar ikká korib noóidde óile afsus goríyum. ولنعلم أن في قربنا من ربنا, añárar Robor ikká korib óile usal manzila faiyum. Duniya ahérator cánti faiyum. Dure óile hasarat foriyum. Nadamot afsus tuli, afsus goríyum. Cakawot, tongi zindigi óibo. Añárattú aró zanon sa, أن نحذر, húciyar on, ze sis, ze sababor duara Allar rahmotottú, Allattú añára dure ói zagói. Allar rahmotottú dure ó, halakit fore, endilla sisottú dure tákon. Rasulullah alaihissalatu wassalam mimbaror uore uçíyore amin, amin en hoór. Sahaba ókkole sual goijjé, ítarare cíkai der. Hoódde Jibril alaihissalam ai. Hoódde, ó Muhammad, ze honó zone maa baf lot faiyé, mori giyé goi, manúic íba jahannamot goillé, فأبعده الله, Allar mazé íbare Allar rahmotottú dure goró. Keén maa baf lot fai jannot hamai no fa. Ar uibá zibá Ramzan Córif lot faiyóre mori giyé goi, íbar gunáre maf gorí no fare. Jahannamot goillé Allar mazé íbare dure goró. Ar uibá zibár eçe Muhammador nam zikir gorí, sallallahu alaihi wasallam no hoó, mori giyé goi, manúic íba jahannamot goillé. Endilla manúic íbare Allar dure goró, añárar nobire hoódde amin hoó. Rasulullah alaihissalatu wassalame hoódde amin. Allar nobir uore durud córif. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Allar mazé añárare aman itminanor mazé rakók. Hár musibot, afot, bala, biyaram añárattú dure gorók. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.